بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبي الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Armu imel dawa wadaxandun koncu kunini banu sumanga taxu dingira be anga haxati bedi. Kinnangiyen palle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masala nga lo inki a jongintenga ti xalasiye aro batiye. Ewa, ken xibare a gari Suratul Fatiha noxondi. Wo sehen na kitabe ɲa kamma, wo be, wallahi, ndala nga da xiri nanti gelli kande wo nga Suratul Fatiha noxondi. Ken ga ni Cheikh Abdurrazaq ibn Abdul Muhsin Al Badr, hafidahullah. Lenki, wala halaqe nga seno be kamma, ken ga ni xalasiye, a do nan tokki do farenga sallallahu alaihi wasallam. A ti ken xa ni kande yi, a wa kitene Suratul Fatiha noxondi. Ke ku hilli, kuni gelli shartunu ɲeyi golle lagande ndangani. Donc, sura ke, a la logonde ɲa ti shartunun pilli, kubenu ga batiyen dangani, kudo batiyen nan lage. Batiyen po ho sugani batiye. A ra ntara gene komen maxa, Alla ntara gana, a ga nta ti ku shartunu hilli. I ga na kite gollen di, gollen ŋa ra gene. I ga na manke gollen di, i ga na i ga nta gollen di, gollen ntara gene. Midu banan be ga na manke gollen di, gollen ntara gene. A wa sagene katta golli sagana ŋa, a nta muso kita labanŋe. Ken ga ni xalasiye bati honda ŋa ni, a do batiye farenda ŋa ni, sallallahu alaihi wasallam. Donc, batiye, Alla nta batiye lagana, gollana nda ŋa ni, a ga na ɲa ga ma xalasi Alla da ŋa ni. A ga na ɲa ga ma ɲa faren cunnan kamma, haru faren cunnan ga ma me ŋari. Donc, xalasiye ŋa na kite gollen di, a do gollen ga ɲa go faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, a ga ra a mo ɲamari ɲa nta ɲa moxon be, gollen na rage. Yo, xalasiye ŋa nta gollen di, ma gollen ɲa moxon ga ma suru, a ga ma ɲa go faren ga ra koni moxon be, awa ken paxati ŋa gollen nta ragene. Xarin Allah subhanahu wa ta'ala dari kitabi direndi. Ti nkeni hata dunke, Muhammadu, ti nkeni hata dunke ya ko a ga moxo. I wa wahayun xeyini ŋa nanti a ga kamanni, kamanni bani yi. Awa, sere be ga na ɲa an kama muson jikki. An na golli siren dabari. A na maxa hoho kahu Alla yi i batiyen di. Suratul Kahfi noxondi aya 10, 110. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala da shartun ku hiddi ko yere ke aya di. A ti, "فليعمل عملا صالحا." A na golli siren dabari. Gollen xaranta ɲa na golli sire yi, madama ga ma sunna ŋa, a do sunna ga ma me ŋari. Barni, faren ɲa na golle lagana na bangandi umma tondi nanti keni golli sire ɲa yi. Ko Alla ga dari kitabi direndi, "وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور." Alla ti fare, a ti an ken pay, an ga kandandini katta kille telengonte. Alla kille, kebe ho nga dangani ho be ga kampaton do ŋuɲa kotendi. Yala hinu nta sagini katta Alla, nanti yabo hinu ncagini katta Alla. Donc, a la shartunu, shartu hullandi a la ken xa ko, ken ga ni a ga ti, "ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." Nanti, ewa, sere be ga na ɲa nga Alla jikki, a na golli siren dabari, amma ga hoho ga kahu Alla yi i batiyen di. Donc, hay xalasiye ŋa. Nanti, an na golle ke, an na sinundi bakka hilla kappe ŋa. A do, nanti an na maxa hotana muru, Allah subhanahu wa ta'ala ga heti an batiye ke. Hilla kappe, ken ni na sere do Alla ɲirondi hondi. Gelli ho be ga xerexere Alla dangani. A ɲa ti batiye ɲeyi, nanti bati gankaxu. Nanti awa, an do ke, an da kati xa ɲa bati hoyi kapallay. Ma walla, aywa, Alla ni tagandana xa ke xa ni tagandana. Alla ni warjaxandana xa ke xa ni warjaxandana. Alla ni hinu ɲilandana xa ke xa ni hinu ɲilandana. Kunde mayno, ken xa ni hilla kapeɲi. Ma Alla toxonun di maxankuto, na sere daga na xawanca Alla yi na a do Alla ɲirondi. Kusu ni hilla kapuɲi, Alla ga ndura xa te kisiya. Donc, ku sartunu hilli, gollen taragene, a ga nta fo ku hilli suna meɲi an gollen di ya. Kamanen dari, kebe gara nanti, الذي خلق الموت, kamane kebe gara kallen taga, والحياة, a do bire, ليبلوكم, kudo i na xa jarabi, أيكم أحسن عملا, ko nan pasu a ga di golle. Ko golle nan pasu, ko golle, ko nan pasu ko i golle. Donc Alla ti la ga tagati kenya, la kallen do biren tagati kenya. Kuri na ga jarabi, a du banan be ko gollen nan pasu nta ga du banan be. Donc mari mugana mire yire. Kamanen ga ti i na ga jarabi. A ma ti أيكم أكثر عملا. Nanti a ga du ko nan pu koy golle, a ma ken koyre. A ti ko nan pasu koy gollen di. Barni jaten nanti hon ciroye ɲi. Ba jaten ta ti gollen gaboye ŋa na do gollen ciroye ɲi. Donc gollen xaranta sirono, a ga ma ɲa ti ku sartunu hilli ya yi. Ken ɲi ni Alla kome go Al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, a ti Alla dare ke di, a ga ti, ليبلوكم أيكم أحسن عملا, a ti, أخلصه وأصوبه. قيل يا أبا علي، ما أخلصه وأصوبه؟ قال إن العمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل، وإذا كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل، حتى يكون خالصا صوابا. والخالص ما كان لله، والصواب ما كان على السنة. I ga tara ŋani, a ga ti Alla daren di, Alla da xa taga kudo i na xa, Alla ga ra kallen do biren taga kudo i na xa jarabi, ko nan pasu a ga di golle. A ti ken ni maniya, a ti honpo xalasinte, gollen po xalasinte, a ro ho be do sababa ŋa nke mu nan xoto. I ti ya Aba Ali, ما أخلصه وما أصوبه, an ga ti a ho xalasinte, ken do, a do a ho sababante, ken xa ni maniya. A ti golle ŋa na ɲi, a ga na ɲa, golle ŋa na, inna, a ti gollen pay, a ga na ɲa ga ma ɲa ho xalasinte yi, a ga ma ɲa ho sababante yi, an taragene. Ho sababante, ewa, a ga na ɲa ho sababante, a ga ma ɲa ho xalasinte xa, an taragene. A ga na ɲa ho xalasinte, a ma ɲa ho sababante, an taragene. Donc, bane ga na manke, bane an taragene. Donc, fo golle ke su na ɲa ho xalasinte, a ɲa sawaba yi. Xalasinte a ti ken ni ho be ga ɲa Alla da. Sawaba ken ni ho be ga ɲa sunnan kamma. Donc, ku ha sartu xoro hilla yi, golle lagande nangani, sora ke, a da, awa ku ka humanto, a da ku ka humey, sora ke noxondi. Ho be ga ni sartu hana xalasiyen xalle, ken pay Alla dalen da ga ti, إياك نعبد. إياك نعبد. Golle ŋa ɲaana ho be dangani, i da ken pana koni, sari golle ɲimme ga koni, gonni. I ti ken ŋa na koyi, a da koyi na jatende ɲa ra rohondi. A ga ti إياك, an ke mpana, an ke ɲimme jaten, o na ɲa bata. A ma ti o na ɲa bata an ke, a ti an ke holollo, ken palle nanti o na ɲa bata. A da koyi nanti an ta nan peti. Donc, na koyi nanti, o na ɲa xerexerene an bane bane ti batiyen ŋa, o nta batiyen ɲillana, honne su dangani, hoho su dangani, an ta nangani ken ŋa. Donc, golle ŋa a ho xalasinte, ken ni ti hoho su maxa ɲaxami kapay. Koyi xacin pay bakka, ewa, jaxen kombondi, manan kombondi, xacin ga bakka moxon be, xaci ke bugu mani do menaxa. Noxo lemme, a hakkan xuro, a do hore. Xa xaci ke ri nan bugu, an ta xuro ŋa lari, an ta horinne ŋa lasi. Xaci ke xulli xulle ŋa bakka moxon be, an golle ke xa na ɲa kunu ya xalasinta xulli xulle. Ɲaxaminde su ga nta di. A ɲa Alla bane a dangani hoho su nta ro na di, ewa, ken ɲi ni gollen po xalasinte ŋa. Walla ganda a ɲango ku da xa dangani marimme. Ken ɲi ni farenŋa sallallahu alaihi wasallam a di hadisi qudusi ndi nanti Alla ti, I ken karinta dinanta hilla kapon ŋa baka hilla kape. Donc, sere be ga na golle dabari, a ga da ho ka hu i ke, ken golle di, awa i da golle ke yan pati, i da toxo, a do hon maxa ga da kebe ka hu i ke, i da toxo ken maxa. An ti n da dabari, Alla da n dabari kati dangani. Alla ti ke ni banna ɲa, i ke karinten ŋa golle ke di. A toxo kati dangani. Daga an tugari mugu kati ke ay. Alla ken ke nta sere munda kapadu ya i gollen di, i batiyen di, i haqqen di. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, a ti yala i nta xa xibarini ho ŋa, i ga kanna ho be a xa kamma dinanta Almasihu Dajjal ya. O ga da Dajjalu ke be xibari mugu, dula lagare ŋa ga bangene. Ho be ga kanunta, i ga kanna ho be nan xoto har Dajjal ya xa kamma. A ti na xa xibari ke ŋa ni ho be ba? A ti ashirkul khafi, hilla kapi hoxunte. A ti ken ni maniya, i gon nan giri nan calli, a ni salle kera ga na haramporondi. Honda ŋa ni, a yaxen ga soro, a ga ken ŋa la soro nanti soro ŋi hayini. A yaxen ga nanti sere go i hayini, a na golle kera ga, a na salle kera ga na sorondi moxo siri, a na jimi nan telenŋo siri, a nda sigi a na ɲekko siri, a ni kittun tiŋa siri, a na salle kera ga, a na mulli ɲanka, mulli sige, a na taxu moxon curondi, do a yaxen ga nanti sere go i hayini. Ma sere go yaxun dangani. Donc, ke ya hay hilla kape ŋa, hilla kapi tugunne. Faren ti sallallahu alaihi wasallam ya soro, xa kanu ke hilla kape. A nan poxunta dinanta, hari dengeɲen ta batte ŋa. Dengeɲen ŋa rini kunda na dangi. A ta batte ke huququ yaxen tay. Haro anta sominanta dangi me. A xa Allah subhanahu wa ta'ala yaxen ŋa. Hilla kape nan xotonta ke ŋa, poxunta dinanta ke ŋa. Awa sondo mendi. Faren ti, yala i nta xa tonŋono hoy. A ga na ken ko, Alla ga xa tangana hilla kape ŋa, a ho bucinne, a da ho xore. I ti bala ya Rasulallah. A ti, xa ti, Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika min shay'in wa na'lam. Wa nastaghfiruka lima la na'lam. Ti o kama, o wa tange muriye ɲaana, an ke banŋe, nan to na ho ka haŋa, honne ka haŋa, na toxo wa kentu. O wa xafari ɲaana maxa, honda ŋa ni o ga nta kibe xatu. Gilla ga na ɲi ho ga ro kita, o ga ra ho ku dabari, gilli hilla kape, honne, o kama o wa tange mure ɲaana bakka ke ŋa, an no tanga hilla kape po bucinne. Ho be me ga ni hilla kape, o ga nta tu me, n kama an na ɲa n po maxa ken xa. Allahu akbar. Ke duwa ŋen xawa ɲaana, o kambaru sadenŋa. Ke duwanŋe nan xawa ɲaana o suxuban kuɲindenŋa, o wurun caxenŋa, o gana ya kono ga kun haxati su sallendi, aro golle su o gana ya juppana mo gana dugutanay. Ke ni duwan barkante, o ga kanna hilla kape be, farenga kanna hilla kape be, dinanta Masihu Dajjaliya. I ga ti Masihu Dajjali sora yigo, ayanu yigo no wan tanganay, Suratul Kahfi joppare, ma lagare, amma seren po gabe ŋari gara tanga, est-ce que i da ke duwanŋe tanga? Barni farenti hilla kape, ke hilla kape, ki i kanda ke ayi, a ga kamba dinanta Masihu Dajjaliya. O nan xawa hamini ti ke. Duwanŋe yigo ano ŋari o ga kono salle lagarenŋa. Wa pour que o ga tangene Masihu Dajjaliya. Est-ce que ke duwanŋe o nta ke rono sallundi? Wa, nta ke kongen gabondini. Haro gama to wona ɲa, awa duran cunna yogo sallandi yogo farenga ma, a koni nan to na ɲa ke moxo di. Xa to na duwanŋe gabondi, o xeeringa ho be di o dunan do o laxara, awa tashahudu faren a sallen palle. Ha? Donc, sartu ke ɲeni mari me, awa murni, serenga, seren maxa na an du korosi ke hilla kape moxo siri siri, an na tange mure ɲa Alla banŋe, kudo Alla na an tanga hilla kape ke ti ke duwanŋe barkante kongenŋa, farin duwanŋe ɲeni sallallahu alaihi wasallam, a dere ɲena barkante ɲeni a gara tungundi i ummatunŋa. Sartu hillandi, o ti hanan ni xalasi ke be wa giri sehena kamma. Hillandi ni maniya, a gari ayandi nanti, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O kanda killen po telenŋunte. O kanda an no sabati killen kamma a ho telenŋunte. An na killen po telenŋunte, an na ken koyoyi. Soron kille, kubenu an ga nemandi i kamma. A ga hiti soron killenŋa, an buttenga, an ga butu kubenu kamma, aro kubenu, i kubenu ga sanku. Donc, ke hay dalila nanti, Allah subhanahu wa ta'ala nta golle lagana, golle ŋa na ɲi a ga ma ɲa kille tilengonte ɲa kamma. Kebe faren ga xirindi katay. A sabati nanti faren ŋa sallallahu alaihi wasallama a jaabi, a ti sere be ga na golle golli, ken ga nta ku ɲamarun kamma, golle ke sagante ɲi ni. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي مردود على صاحبه غير مقبول منه. A ti golle, yani golle ke saganten ŋa katti kaman ŋa, an ta ra kine bakka maxa. Ken ɲa ni faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a ti, صلوا كما رأيتموني أصلي. Xa salli xo a ga di n ke ŋa ri n ga sallini moxon be. A yille tini hadise tana ti, hijjun xibaaren di, لتأخذوا عني مناسككم. A ga na ga batu laga baki ke maxa. Donc, faren ga di hijju ɲa moxon be, a ga na hijju ɲa ken moxo di. A ga di salle ɲa moxon be, a ga na salle ɲa ken moxo di. A ga batu, a ga ni raga faren ɲa maxa. Donc, duroxote ken palasintano ŋa ni. Nanti ŋa ŋa la, ken xawa kunduwa, ke siren ni kunduwa, awa ke la. Ho be murunte ŋa n ke maxa ta, an na ɲa xo faren cunna, faren kande, an na ke ɲa raga ta nan tere ke ɲa kamma. Faren ɲi sallallahu alaihi wasallam, juman xutuba ŋa, a ga na xutuban xara soron da ŋa ni, a na ti, أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. A na ti, digamen posire, ken ni Alla kitaabe ɲa. Kandayen posire, ken ni Muhammadu kandaye ɲa, sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu kandaye, sallallahu alaihi wasallam. Marimu, ke ni sartu hillandi ŋa gollen da ŋa ni pour que golle na lage. Ken ni siratul mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim. Ken ni faren do kebe gari ay. Maxa simma nanti an xaranmoxo duroxotoye, ken ŋa hasunu di nanta faren do kebe gari. Maxa simma nanti an ken pakilante peke, awa ho ŋa la kebe gan pasunta faren do kebe gari. An duroxotoye ɲa na faren gollen ŋa na xara. A ɲa golle a daga a tere killa na ken xara, an na tere ken kamma. Ken ɲi ni code international ŋa, ken ɲa n jaatini Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Donc, kandaye suwantano, ho be gan timmanta faren kandaye ŋa, tere killentano, ho be gan paso a tere killen ŋa, killentano, ho be gan paso a kille ke. Sora ke da raga, na kahumanden ɲa, ku sartunu hilli, awa ku raga timmene moxon be, a ra ke laga na ken koni, ken ga ni, إياك نعبد. An na Alla baane xere xere ti batiyen ŋa, واهدنا الصراط المستقيم, an na kandayen kille laga, kille telengonte, ken ga ni faren cunna ŋa, faren ɲamaru xanne, maxa ɲenge kata bidayi, maxa ɲenge kata haqilalla ya ɲimme haqilara, faren xallen ŋa no, a muru an nan tira kamma, wa xenpene ti ke lenki, walla ɲagana, Alla ga ndura ga dema, Alla ga nda sartunu ku hilli, Alla ga ndi timmando gollundi, Alla ga nta du koy ro o gollundi, Alla ga nto ɲengendi bakka faren cunna maxa, Alla ga ndo sabati a kamma, Alla ga nda o kara huruncu su nema, Alla ga nda lagaru sunu ɲango su ka hamanto ndangani, Alla ga ndo remmun xorondi, Alla ga nda barke ridi, na war jaxan killun ŋa sa, na hamira hinun jara. Xotowu, Alla ga ndi haraxu newoyi, newu, Alla ga ndi sabati, no ɲa nemanun kufandanoyi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك من شيء ونعلم، ونستغفرك لما لا نعلم.